Bèk tapeurah-peurah na deungoe. Meunyoe tanyoe gaséh sayang lé Allah, cit deuh tadeungoe peungumuman nyan. Deuh. Deuh. Tapi meunyoe han deuh tadeungoe, beuet han deuh tadeungoe, azan han deuh tadeungoe, nyan ka na saboh macam nyan. Sabab jih meunoe, meunyoe peungumuman beuet, jeulaih ureueng peugah, hana jeulaih ureueng deungoe. Meunyoe peungumuman bantuan, hana jeulaih peugah, jeulaih tadeungoe. Nyan rata na droe. Keunoe lé, keunoe, keunoe. Ha, inoe ada buku. Bismillah. Keunoe, keunoe. Tamah, tamah. Ha, jak cuba keunoe. Ka bunoe ka mak-mak. Sôk ju, pun eu dalam, sôk ju. Yuk pula tu. Ha, jadi meuseudeukah nyan le that pahala, meulipat ganda, apa? Berderma di jalan Ilahi Rabbi, laksana menanam sebuah biji. Nanti tapeugah cerita lom. Berderma di jalan Ilahi Rabbi, laksana menanam sebuah biji. Biji ditanam akan menjadi tujuh tangkai, 100 biji. Biji ditanam akan menjadi tujuh tangkai, 100 biji. Nyan lagèe syair nyan. Nyang keumeunang geubalah lé Allah bagi ureueng nyang seudeukah di jalan Allah Subhanahu wa Taala. Bèk sampai, oh, hana sapeue na lé, baru teuingat, "Ya Allah, hana sapeue na lé lôn. Neubi lôn beukaya keulayi Allah, kutulông bina yatim lam gampông." Geuseuôt malaikat, "Abéh kuturi kah. Kutu'oh akai keuh kriet tulông." Tahé aneuk yatim lam dayah meunoe, nyak keunoe kajak lé ka meunoe ka buah aneuk beuna péng beuh. Keupeue? Meunyoe na péng kubi keu awak kah. Hai, awak meunoe lôn jameun keu na péng dah leubeh. Ituri akai teuh. Sabab di ureueng ladôm meunyoe gohlom, oh ka laén lom ceurita. Ha? Nyang keujeuet nyang kana nyan nyang keu jak cako droe. Peue jak cako teuma ureueng, peue ureueng hana muphom. Mamandum ureueng muphom peue jak cako. Ureueng hana neubi, kon masalah ngon lôn. Nyoe neubi, laba keudroe demi ayah berbahagia. Di lôn na neubi, hana neubi nyang seudeukah malam nyoe keu panitia nyang gak-gak kuteb. Di lôn neubi pahala lé Allah karena ka lôn tem peugah. Kaum mak nyang meutuwah, kaum ayah nyang berbahagia, man ék jeuet tameuseudeukah lam kawan ramé. Ha, ta ka tameuceukeuk nyan, tameuceukeuk ju beutôi. Ha? Jeuet tajok seudeukah lam kawan ramé teungku istri. Pakon jeuet? Ya lakée pih lam kawan ramé, peue-peue pakat jak lam blang mana jak jok. Ha? Nyang pat teungoh itheun kotak, bak ka jeuet keudéh u likot isi tameurumpok. Beutôi. Mang geupeugah meunyoe lam kawan ramé seudeukah han jeuet, kon han jeuet, deungoe lôn peugah. Geupeugah lé Nabi, meuseudeukah seucara trang-trang gét. Meunyoe tasöm leubeh gét. Ya, jadi jok trang-trang mantong kategori gét, hana peugah han jeuet. Tameuseudeukah lam kawan ramé gét. Umpamanya meunasah lam rapat. Inan ilakée sumbangan 100 rupiah sapoe peugét mulod. Kon lam kawan ramé. Oh, gadôh pahala meunyoe lam kawan ramé. Nyan teugantung nawaitu geutanyoe. Keupeue teuma tajak söm tajok eunteuk tapeugah, kon saban jih lagée tadiri. Nawaitu geutanyoe kiban bak tameuseudeukah. Nyang peunteng bék tasakiti deungon kata-kata. Ya, meunyoe seudeukah nyan, "La tubtilu sadaqatikum bil manni wal adha." Nyan larangan. Han jeuet tasakiti, tapeugah-peugah deungon kata-kata nyang menyakitkan sekali ureueng nyang teurimong seudeukah. Kon keuria dan sebagainya. Lôn pike lôn meunyoe ureueng seudeukah mi lé geupeuteubiet péng untuk keuria sang. Hana yakin lôn. Geujok péng ngon hék geumita uroe malam, oh kana péng geujok seudeukah untuk geumita ria, geumita hana pahala, nyang kon. Kureueng itamong. Maka meunyoe lôn, meunyoe sangkaan lôn, ureueng meuseudeukah nyan teutap ikhlas. Hana mungken geujak boh-boh beulanja, geujak boh-boh harta untuk tidak ikhlas. Ini jarang ada orang. Ha, meunyoe nan seudeukah tapi, bék salah-salah. Ka idéh kon di rumoh kon ka neuniet. Maksud nyoe uroe nyoe ipeugah pengumuman lé panitia gampông. Bapak dan Ibu yang berbahagia, beungoh nyoe, beungoh Jumat, lôn peugah pengumuman, batin teuk panitia lheueh salat Jumat geutamong rata rumoh geujak mita sumbangan untuk meuseujid. Kawai ka neudeungoe, kawai neukeubah. Hana meukeria. Ikheun lé linto barô atau lé ayah namiet, nyoe pat beulanja beuh. Nyoe pat beulanja 100 ribèe. Enteuk trok panitia meuseujid enteuk tajok. Nyan 10 ribèe. Nyan keu ayah gata na nyang ka meuninggai, keu ayah lôn na. Jok meutuah. Nyan ka meunan kawai geukasat nyoe. Gak mungken sia-sia. Maka jih meunyoe lôn tuan, teutap husnudzan. Hana suudzon keupada ureuëng nyang bi-bi seudeukah di jalan Allah, sabab pakon? Hana mudah geujak mita raseuki, keumudian geujak boh-boh untuk sia-sia. Hana mudah. Maka Bapak Ibu yang berbahagia, walaupun siribèe lôn seudeukah malam nyoe, neukasat pahala keu ureuëng syik nyoe nyang ka hana lé. Mak teuh hana lé, meunyoe mantong udeb kon siribèe demi. Malam nyoe na beulanja 20 ribèe, meunyoe mantong udeb han sép 20 ribèe tajok. Tapajoh mangat tanyoe wajéb beuna geupajoh lagèe nyan. Uroe raya tanyoe bajèe barô, keu ureuëng syik ilèe payah bloe. Tapi mereka sudah tidak ada. Kiban cara berbuat baik, nyan keuh lagèe cara asai na ureuëng nyang mita sumbangan teumasok keu dayah, teumasok keu meuseujid, wa ammas sa'ila fala tanhar, kai tamong lam lampôh rumoh, óh teubiet bèk putôh asa. Nyan meunan nyang geupeurunoe dalam agama, supaya geutanyoe na laba óh tahu bak Allah Subhanahu wa Taala. Lanjut ni. Nyang pertama meunoe, sadaqatin jariyatin au ilmin yuntafa'u bih. Atawa ileumèe nyang na manfaat, gurèe geuteumeubeuet. Ileumèe nyan ileumèe nyang bermanfaat, geupeurunoe keu ureuëng gampông. Sidroe-droe ureuëng hana manfaat ileumèe apabila trok u gampông han geutem seumeubeuet. Atawa teuma bagian meunyoe ureuëng nyan hana gèt ngon gurèe geuh. Tanyoe hana gèt ngon gurèe, durhaka keu gurèe. Ha? Óh lheueh tabeuet taakui hana taakui sibagai gurèe nyan. Nyan ileumèe nyang na bak tuboh tanyoe hana manfaat. Até hana manfaat singoh rhot tapeubuet maksiet. Rhot tapeubuet nyang kon-kon kareuna hana doa gurèe. Maka ilmu nyang bermanfaat nyoe, manfaat keu droe teuh dan manfaat keupada ureuëng laén, nyoe ileumèe nyang berguna, nyang sampai berbahagia menolong geutanyoe singoh atawa bak Allah Subhanahu wa Taala. Hana cerita meunyoe geutanyoe berbahagia hana berilmu kemudian beramal, nyan hana cerita. Sabab pasti amaluhu mardudatun la tuqbalu. Makanya fungsi ureuëng seumeubeuet bèrèh that. Majlis taklim rata gampông hana keunoe, hana gadôh. Teutap beuna ureuëng nyang beuet dan beuna beuet di gampông bèk geubi bala lé Allah Subhanahu wa Taala. Hadirin kaum muslimin yang dirahmati oleh Allah. Na ureuëng kheun meunoe, Teungku Yusri, imam nyang ka tuha peue beuet lom. Umu-umu ka 70 peue dia beuet. Hai meunyoe mantong sihat, jak aju neupeu. Nanti geupeugah lé gurèe, deuh neudeungoe, neuteupeue, mantong manfaat berarti. Kon masalah umu jih, nasihat. Ha, umu 70. Mata mantong pungo, geulinyueng mantong deuh geudeungoe, dumpeue geuteupeue. Bah geujak. Man bataih jih oh na nyang beuet, maté bataih. Nyan di Nabi. Ya. Utlubul ilma minal mahdi ilal lahdi, nyang beutas. Tuntutlah ilmu dari ayunan sampai ke liang lahat. Oh maté, baru piôh beuet. Man ka tuha, hana meurumpok hadis tuha meurumpok. Hana meurumpok hadis untuk tham ureuëng tuha nyang beuet. Malah dai pengaruh, hon jak buah, jak meunasah, malam nyoe na majlis taklim, ah, na meuho jak buah. Keunoe duek, malah pesan kupi-kupi, neu jih. Pineung-pineung nyan dia tabok. Keupeue pineung nyan ka 86? Ha? Nampak duek tajawa kupi. Poh-poh sai pakai awai nyang beuet bèk rôh. Geupeugah lé Imam Ghazali, apabila geutanyoe hana geusayang lé Allah, nyan cit han rôh bak buet-buet lagèe nyan. Na saja alasan. Na alasan. Cit han rôh, han rôh. Maka meunyoe kayém meunan, neutaubat bak Allah Taala. Mandum tanyoe taubat. Taubat, pakon lé lôn han galak sagai keu buet gèt. Pakon lé lôn han beutah sagai bak buet gèt, bak meuratéb hana that galak, wahé tueng lé até. Taubat. Sebenarnya pada hakikatnya manusia itu baik, mandum tanyoe gèt. Karena watèe peulahé gèt teuh, gleh, putéh, hana noda, hana onar, hana dosa. Mandum tanyoe saban. Pajan cit mulai kuto, watèe ka rayeuk. Watée ka balek, watée ka mukallaf, ka geupeutalok huköm. Sabab huköm mulai berlaku watée balek. Tanda balek sidroe aneuk agam ka meulumpoe basa, atawa ka trok umu, ya, aneuk inong ka tinggai seumayang. Trok umu atawa tinggai seumayang, nyoe soe-soe na awai trok. Ya, meunan. Kadang-kadang gohlom tinggai seumayang, tapi ka trok umu 15, seumayang gohlom tinggai, nyan ka trok umu. Kadang-kadang umu 13 baru aneuk inong, ka tinggai seumayang, nyan ka trok umu. Nyan ka mulai dia berbahagia. Ka mulai peue gleh peue kuto mandum tanyong saban. Ha, kuto. Apabila dipeubuet dosa, maka hari berbahagia jatuh bintik hitam lam até. Nyoe até tanyoe gleh mandum. Ban ipeubuet dosa sigoe, jatuh bintik hitam. Óh lheueh nyan tinggai seumayang, jatuh lom bintik hitam. Óh lheueh nyan roh dipeubuet nyang hareuem, jatuh bintik hitam. Roh dimeujudi, jatuh bintik hitam lom. Akhirnya, di berbagai até bunoe nyang bersih total menjadi hitam legam. Nyan ka payah di berbahagia. Nyan nyang ya teuh, nyan bisa jadi ada berbahagia. Khatamallahu ala qulubihim, naudzubillah min dzalik. Nyang ka itam mandum. Sebab persoalan jih bunoe, secara naluriah manusia menerima kebenaran, tapi pakon jih han tem beuet. Pakon hana galak jak beuet, pakon han tem seumayang, pakon galak buet maksiet. Padahai kon meunan jih. Pakon jih, nyan payah peuriksa. Nyan persis lagée manok. Manok iték teumpat jih lam geureupoh. Na watée manok han tamong lam geureupoh. Na watée iték han lhok lam geureupoh walaupun ka seupôt. Padahai teumpat jih memang lam geureupoh, nyan teumpat rumoh tinggai droe. Maka meunyoe na saboh watée manok han tamong lam geureupoh, walaupun neupagab han tem tamong. Biasa jih hana tapagab, tapi kadang itamong keunan manok meutuah. Tapi seupôt nyoe pakon tapagab ramé-ramé, teutab dielak-elak, han tamong lam geureupoh nyan. Peuriksa geureupoh. Rupanya bak babah geureupoh di berbahagia. Musang kai hai habah kai preh. Musang atawa ceurapée atawa uleue kai duek bak babah geureupoh kai hai habah. Maka nyang musang nyan payah tapinah. Ceurapée nyan payah tapinah. Uleue nyan payah tapinah, kon geureupoh tiak teuk. Nyang meunan cit. Aneuk tanyoe hana tem seumayang. Bék neujak poh sampai maté. Até jih neupeugleh, nyoe keuh nyoe peureulée tobat, hadirin yang berbahagia. Tobat yang benar. Istighfar beukayém lé seumayang, "Astaghfirullahalazim min kulli dzambil azim, min sam'i wa basari wa kalami wa fuadi." Nyang sidroe teuma malam-malam nyan lagak that neukheun. Astaghfirullahalazim min kulli dzambil azim, min sam'i wa basari wa kalami wa fuadi. Ya Allah, lôn lakée amphon dosa ulôn cut ngon raya, neupeuamphon Tuhan lôn, bék neutulak, meunyoe neutulak, ho lôn ulôn jak, ya Rabbana. Neupeuamphon Tuhan lôn dosa peundeungaran. Kadang lôn deungoe, oh Tuhan, nyang dusta-dusta, neupeuamphon Tuhan lôn dosa pandangan. Kadang na lôn kalon nyang hina dina, neupeuamphon Tuhan lôn dosa babah, dosa bak peugah nyang dusta-dusta. Neupeuamphon, oh Po lôn, dosa até. Kadang lôn pike, ya Rabbi, nyang hana-hana. Lakée amphon dosa bak Allah. Beuna watée keudroe syara buah. Ha? Keudroe beuna watée. Bék teupeungaruh sagai ngon donya nyoe nyang ka cukôp maju, nyoe ka maju that. Bidang media sosial maju that-that ka di donya. Kon di Aceh, di donya, artinya di mana-mana. Nyan seurangan-seurangan teuhadap ureuëng Islam luar biasa. Dipeukhek agama, dipeugah nyoe, peugah jih, dan berbagai, diadu domba ureuëng. Antara ajaran nyoe, ajaran jih diadu, meuadok le sampai, hati-hati adoe dua. Bék sampai tanyoe sabe keudroe-droe tameupaké. Nyan lewat media sosial. Ipeulalo dia, maka lôn peuingat malam nyoe. Ata nyang geupeuingat lé ulama bak geutanyoe. Hai, meunyoe brat that cinta keu donya, gata tuwoe akhirat. Nyan meunan peugah lé Imam Ghazali. Soe nyang brat keu donya, tuwoe keu akhirat. Nyan jeulaih. Ka brat that dok keu donya. Asai peukara donya nyan non stop, mai ka pike nyoe jih. Oh, na ureuëng peugah haba pulan-pulan, dah haba ayat saja, dah deungoe laén hana haba, hana lagi. Ha, peue ayat ureuëng seupôt, peue ayat, peue hadis ureuëng seupôt. Haba laén hana, haba péng na tamong. Ha. Nyan ka lheueh neudeungoe lam ceuramah malam nyoe, beutingat. Sabab na taudeb sabe. Nyang keujeuet ibadat bék meutanggong. Di pekan lagok ka peue tajak beuet, karena majlis taklim bak geutanyoe uroe Selasa, kuri nyoe, malam Rabu kuri agam. Geujaweueb aju, tho keue kujak. Nyan lagée yakin tho keue mantong udeb geuh. Geumeujanji tho keue geujak. Seupôt nyan teungoh ujeuen trok malek maut. Kiban tameujanji tho keue. Na cit ureuëng meujanji nyoe ka paih kuabeuet. Aneuk miet ka lheueh kupeukawen mandum. Tho keue kaya jok cucoe rumoh. Mak, aneuk mak sinyak dak beuh? Awak kajak. Ya, meu'en sigoe-goe ngon cut bang, hantom geumé bak takot. Mak pakai han kamé aneuk-aneuk miet lôn kuabeuet. Adak ni abeuet jih cit mé jih, sigoe-goe kuyue hana leutak goe. Cucoe nyan. Talu deh. Nyang keubèe meutanggong-tanggong. Nyoe teungoh sehat. Singoh meuheuet seumayang singoh watèe teubot u likot. Watèe tatakbir kan, keudéh u likot. Allahu Akbar, keudéh Allahu Akbar. Di ureueng agam nanti ente rukuk, langkeh kok keudéh rukuk. Allahu Akbar, hana ulèe. Sami Allah liman hamidah, itulak lé ureueng sampéng, lheueh saleuem ikeu yuk. Malam singoh kan jalén mai. Asai na rukuk, tapi langkeh dulu. Nyan watèe nyan barô galak teuka ibadat. Nyan ramé ureueng meunan lam donya nyoe, kon bak geutanyoe. Ramé ureueng meunan lam donya nyoe. Beurandai-andai, sira geuduek. Nyan singoh watèe ka sakét, di beuet-beuet lôn teuh hana lé daya. Tadeungoe teuh pengumuman di meunasah. Pengumuman, lagèe peugah pengumuman lé gurèe bunoe, lé Teungku Imum. Ah, Teungku ka trok. Beuet jadèh. Nyoe barô na ureueng tujoh droe. Beuet poh 3, nyoe kareh teungoh 4. Tanyoe nyang hantom jak beuet bak sakat, deuh tadeungoe nyan. Sabab sakét deuh. Ka trang. Nyan barô tapeugah, "Ya Allah, adak meupuléh lôn, kujak lôn." Geuseuôt malaikat, "Peue na kuturi kah?" Deb na teuga keupada lakon atong ajak. Nyang keujeuet, "Badiru bil a'malis salihah," peugah lé Nabi. Segera kamu melakukan amal saleh. Hana tunda-tunda deungoe. Oi, lôn trép sang bak adat sang trép mantong umu lôn Teungku Isri. Peugah, Abu Syik lôn jameun 111 thon umu barô meuninggai. Ilôn cit barô 30 thon. Trép that-that mantong. Hana teuntèe. Deb na le lam gampông, rata gampông neukalon. Na ureueng nyang ka sakét ka 15 thon. Nyang meuninggai, ureueng sakét meunan seupôt. Nyang sakét, yah tuan. Nyang meuninggai, meulintèe. Teupeugah peumaén meunasah, ka lewat abua. Padahai kon, meulintèe abua lewat. Mampu salah cok malaikat, na malaikat salah keureuja. Meuhimoe lé ureueng inong, "Ya Allah, ya Tuhanku, nyang pat linto lôn cit nyang seupôt ban sakét. Cirét biôk sagai teubiet. Muntah sigoe, yah lôn ka 25 thon sakét." Kadang salah cok malaikat, na salah cok. Malaikat malek maut watèe geujak rumoh tanyoe nyan na cit kalon nyan, nyang ka parah-parah unoe na cit kalon. Bang tamong dalam cit. Yah tanyoe lé deuh kalon. Linto cit lam kama lé. Na kalon ka brat nyoe keu lé malek maut, ma brat nyoe lom ramah. Peutacok nyoe-nyoe ju keudeh sigoe daripada pada ruang-ruang lom. Nyang Malik Maut hana meunan akai. Nyang meunan-meunan akai keu bak geutanyoe manusia. Tajak u blang, tajak kontrol capli droe teuh gohlom panen. Teuh ramah that gob lé nyang ka panen lé. Ha? Kayém nyang manusia, kon bak geutanyoe, tapi bak gob. Ndak bak gob, hana teupat keujadian. Goe tu ai lam lampôh u, beuna laba lé. Boh u dua boh po. Lampôh dah gob. Itén lah namiet pane u mak. U ina kucok dara kuatok eh. Apa ni cok dah gob? Ni hana kucok ilôn bijai gob. Nang keujiek nyang meujakhab nuraka itu. Nah, jadi nyan hal-hal kecil lagi nyang payah tajaga. Man trok bak u saboh nyan masalah tu. Iya, nyang peugah ayat Allah keunan taga karang-karang lé ulama. Bèk tanyoe ka dikeunong meudaleh ulama, ni na ulama ka peugah dongeng tu. Lawét nyoe ada meureubagai keu ulama ikheun trok bak keu ureueng karang kitab lah nyang geupeugah dongeng. Naudzubillah min dzalik. Maka jeuet lôn peugah bèk roh-roh na lagèe-lagèe nyan. Nah, dongeng ni peugah. Apakah ulama-ulama itu pandai mendongeng? Geuteujeuet mendongeng. Peue hana ya tarék lidah uroe-uroe lé Allah Subhanahu Wa Taala. Ha? Meunyoe nyang lôn peugah tanyoe nyan trok bak saboh u masalah. Saboh boh limeng masalah. Hai, meunyoe geupeusoalkan lé Allah Subhanahu Wa Taala, nyan puréh tacok sineuk bak u, bak tacungke goe. Meunyoe geupeumasalahkan, masalah nyan. Pat ayat Quran ni, "Faman ya'mal mithqala dzarratin khairan yarah, wa man ya'mal mithqala dzarratin syarran yarah." Soe mantong nyang peubuet nyang gèt, nyang beuramal deungon seubesar zarah, zarah nyan bakteri, ubé seuma meukeung teuh, ubé kumeun, ubé meuet-meuet. Pasti singoh akan geupeuleumah lé Allah Subhanahu Wa Taala, akan geutanyoe kalon. Sebaliknya, "Wa man ya'mal mithqala dzarratin syarran yarah." Nyang brok, nyang niet, nyang jahat, tapeubuet, nyang jeuhet, menzalimi orang lain atau apapun, baik ucapan maupun tindakan nyata, akan takalon juga deungon di akhirat, nyan Allah peugah. Maka jih dosa geutanyoe le teungku dua. Bak taanggap-anggap nyan hana peue-peue, mubahaya nyan. Man keu soe dosa nyan, soe nyang keureuja keunan woe. "Wa may yaksib itsman fa innama yaksibuhu ala nafsih." Soe nyang peubuet dosa, sesungguhnya dia melakukan untuk dirinya sendiri. Ma meunyoe tanyoe peubuet dosa, masa hana tatobat, beugob tobat keu tanyoe na mungken. Tobat agama peugah. Tobat, yôh gohlom maté tawök bak Allah Subhanahu Wa Taala. Hadirin kaum muslimin yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Man soe nyang hana desya Nabi Muhammad? Nabi Muhammad nyoe beutôi-beutôi aneuk nyang saleh. Aneuk daripada Abdullah. Nabi Ibrahim aneuk nyang saleh. Nabi Ismail aneuk nyang saleh. Deungoe beugöt. Nabi Ibrahim geulakée aneuk saleh bak Allah. Geubi lé Allah Taala. Sigohlom geulakée aneuk saleh, droe geuh aneuk saleh. Kiban droe aneuk saleh, sangat mengabdi kepada orang tua. Hana tom geupeuhina ureueng tuha, ureueng chik ayah. Sangat geupeumulia. Tindakan gobnyan gèt, narit gèt, sopan santun dan sebagainya. Ha? Kemudian na ancaman teungku, iyue teuk Nabi Ibrahim, iyue tiek lam apui, lé Raja Namrud iyue bak ayah. Beudôh yah, jak grak Nabi Ibrahim tiek lam apui, ditiek lé gob ramé-ramé hai tiek. Kiban lôn peugah aneuk saleh Nabi Ibrahim geumeudoa, "Ya Allah, neubi keukuatan keu yah lôn, neupeuizin yah lôn, beu-ék geugrak lôn geutiek lam apui lé yah lôn." Sabab meunyoe han ék, raja beungéh. Meunyoe beungéh raja, ipoh yah lôn. Meunyoe ipoh yah lôn hana tega, hana itheun peurasaan lôn kalon, yah lôn ipoh ikeue lôn icacah-cacah. Ya Allah, neupeuizin hai po meutuah. Gobnyan geucok lé yah geutiek lam apui, geulakée doa lé Nabi Ibrahim, beu-ék geugrak lé yah. Sementara ureueng laén ramé-ramé han ék grak. Pakon cit iyue bak yah Nabi Ibrahim, disah lé Iblih bak Raja Namrud. Watée igrak ramé-ramé han ék, ikheun lé Raja Namrud, lé Iblih, bak yah tayue. Iteupeue rahsia lé Iblih. Iblih nyan rahsia-rahsia nyan iteupeue mandum. Hukrib ka udeb. Coba neubayangkan ngon Nabi Adam mantong jukuk jiôh udeb jih. Jeuet keu peunasihat malaikat mantong leubeh kureueng 20 ribée thon. Puseueng that Iblih nyan. Dan taat that watée awai. Ibadat luar biasa, ileumèe leubeh, nyang jeuet kon keu carông peureulèe teungku. Ha? Meunyoe taandalkan hanya carông, Iblih carông that. Yang penting teungku mengamalkan ilmu yang kita miliki. Keupeue teuma le that-that ileumèe hana tapeubuet? Sikrek neuteupeue neupeubuet, manfaat, manfaedah. Le tamiliki hana tapeubuet, ndak ada faedah. Nyan hana manfaat cit ileumèe meunyo hana takeureuja. Di Iblih jai that-that ileumèe teungku. Dan malém that Iblih nyan. Tapi dia mungkar, dia mungkiri perintah Allah, dia lawan perintah Allah. Allah marah. Nyang keuh beuhati-hati teungku, tamita ridha Allah tanyoe. Walaupun peue na tapeubuet Allah beurida. Kon nyan sabe neukheun umi, "Ilahi anta maqsudi wa ridhaka matlubi, a'tini mahabbataka wa ma'rifatak." Ilahi anta maqsudi. Ya Allah, droeneuh tujuan lôn. Cit droeneuh cita-cita lôn, ya Allah, ndak ada lain. Maka peue nyang peugah lé Allah Subhanahu wa Taala, meusti tapatéh, hadirin yang berbahagia. Ka cerita meunoe lé. Nabi Ismail. Nabi Ismail geuteupeue geuneuk sie watèe ka beuterus trang yah geuh. Peue tra kheun bak ayah. "If'al ma tu'mar, satajiduni insyaallah minas sabirin." Ayah, neupeubuet laju peue nyang meujadi peurintah Allah bagi droeneuh. Geuyue koh takue lôn, neukoh ju hana peue-peue, ayah. "Satajiduni insyaallah minas sabirin." Mudah-mudahan ayah akan mendapati lôn sebagai anak yang sabar, aneuk saleh. Ya. Nabi Muhammad alaihi berbahagia. Luar biasa kesalehan. Hana tom na dosa. Hana dosa Nabi Muhammad, maksum, terpelihara daripada dosa. Maka tanyong deuk, mana geutaubat Nabi? Nyang maka jih tapeugah meunan. Nabi Muhammad geutaubat, desya hana. Sumbangan hamba Allah malam nyoe 574 ribèe rupiah. 574 ribèe rupiah. Alhamdulillah, terima kasih. Panitia hanya dapat mengucapkan kata-kata terima kasih banyak. Sama-sama kita yang berdoa, semoga apa yang ka neusumbang malam nyoe beujeuet keu sedekah jariah. Ka neuniet pahala keu ureueng chik maséng-maséng beugeupeutrok lé Allah dan beugeubalah lé Allah, baik donya maupun nanggroe akhirat. Amin ya rabbal alamin. Hadirin yang berbahagia, Nabi Muhammad hana dosa, tapi geutobat. Nyan man kon ganjé meunyoe tanyoe nyang meudesya hana tobat. Nyang keujeuet, 'oh watèe geupeugöt Maulid Nabi, watèe mubalek keuneuk peugah soe Muhammad nyan. Nyoe keuh nyoe tajak deungoe. Meunyoe masalah Nabi Muhammad aneuk Abdullah, cucoe Abdul Muthalib, nyang trok bak aneuk manyak ka jadi apai. Tiep-tiep thon mulod, malah ureueng-ureueng deungoe dakwah ka jeuet keu peundakwah. Tapi teutap na pahala meunyoe taduek-duek siat membicarakan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ureueng paleng mulia Nabi Muhammad meutuah nyan. Ureueng nyang geugaséh sayang lé Allah luar biasa sekali. Uroe dudoe mi lam kawan ramé geudong, lam kawan nabi-nabi laén malah. Geudong lam kawan ramé putra gun, "Hai saudara-saudara sekalian, deungoe beuet. Lôn, ana sayyidu waladi Adam. Lôn pangulée aneuk Adam. Lôn nyoe adalah panglima segala anbiya Allah. Lôn juru bicara daripada mereka semuanya. Wala fakhra, namun demikian lôn tuan hana sombong." Hana ureueng laén nyang malik meusidroe tan, seungab mandum. Nabi nyang beudôh. Nyan keuh sinan teungoh mudah-mudahan Nabi meutuah geuturi geutanyoe, geuturi droeneuh, geuturi ulôn tuan nyang meujeuet doa sabe-sabe tameusalaweuet. Watée bak ujong salaweuet takheun sabe, "Ya Muhammad, ya Habibi, neupreh kamoe bak ulée titi." Lagi tajam, neumeudoa oh na beuseulamat kamoe bak titi. Cit geumeudoa, walaupun na ureueng ulok-ulok dan na si Lagèe geukheun-kheun nyan lé ureueng tuha gampông atau lé penceramah, "Ya Muhammad, ya Habibi, dipreh kamoe bak ulèe titi." Geutôb seulaweuet na cit kheun. Ikheun lé ureueng mupat lé geupreh droe bak Nabi bak ulèe titi, dan sang Nabi hana buet laén. Peue Nabi hana geujak tahu bak preh-preh tanyoe. Ha. Cit geupreh. Kalau umat geuh berjalan di atas titian siratal mustaqim. Ha? Putra keu lé Nabi, "Selamatkanlah ya Allah, selamatkanlah ya Allah, selamatkanlah ya Allah." Nyan doa Nabi, ya. Maka jih meunyoe takaji teungku doa. Kasih sayang Nabi, kemuliaan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Peue nyang ka tapeuteubiet lé tanyoe bak khauri mulod, nyan murah lah. Niet dibanding kecintaan beliau terhadap umatnya, niet that. Ya. Nyan. Oh, siôn geuplah tujoh dumnan aloh tutoe neuraka, ateueh tutoe nyan ijak. Man ék mungken tutoe neuraka nyan, tutoe siratal mustaqim nyan ubé ôk. Sangat mungkin bagi yang tidak ada amal. Nyang ubé tutoe lam kulam nyoe, nyoe iloh hanjeuet jak. Geusyik lé peugah lé jih jak hom. Sini atas jak keunoe. Nyang meuseujid trieng, trieng sibak, tak sibak tapeuduek ateueh lam krueng. Ateueh krueng untuk beuladeh, jak beuladeh. Ié tajam that yub tapi. Ié tajam, kemudian buya yub. Nyan meubeban nyoe jak. Bèk pike kiban. Hana si penting. Nyang penting ya rot grok yub. Nyoe dimiyueb buya. Ha? Tanyoe jak ié teuh. Teumpat mat hana. Maknanya hana mungken kon. Lhèe ribèe thôn jak deungon dua jambatan nyan. Na peuneugah 6000 thôn jak. Nyoe keuh Nabi nyang meutuwah nyang bantu teuh. Geumeudoa lé Nabi, "Selamatkanlah ya Allah," nyang keujeuet peureulèe takheun doa nyan. "Ya Muhammad, ya Habibi, neupreh kamoe bak ulèe titi. Di sinan neupreh, oh ya Muhammad. Doa seulamat keu kamoe neubri." Memang nyan geukheun lé Nabi, "Selamatkanlah ya Allah, selamatkanlah ya Allah." Beurôh deh. Tidak boleh tidak, mesti talalui sirat. Ji tutoe nyan meunurot amai, rayeuk amai, rayeuk tutoe, rayeuk amai, rayeuk tutoe, rayeuk lom amai, rayeuk lom tutoe, rayeuk lom amai, hana meuri tutoe. Lagèe jalan jak ju, na nyang jak pantas ban kilat, na nyang jak lagèe dipo, suak meuble ka trok lé lam syeuruga. Na nyang jak meutapak, na nyang jak meuseu-meuseu, na nyang jak meu-eu, na nyang biet-biet geu-eu, meurangkak-rangkak, meuseu-meuseu, na nyang jak atrek, mundur, mundur, mundur. Nyang keujeuet lôn teuingat watèe lôn kalon na perlombaan jalan mundur bak TV. Teuingat lôn pai eu awak nyoe. Kiban cara iteupeue peugöt olahraga mundur, jalan mundur. Peue tes-tes akai sinoe ilèe lam trok udeh. Ilatih inoe ilèe kadang dia mundur teungoh dia ka biasa kaji. Meutamaju hana jeulaih, tamundur teuh. Meutamaju, jadi ateueh gob maju. Mana po keudè-keudè gob tu? Nyan ka tadeungoe, ka taeu lé bus lam keudè gob, lam rumoh teuh. Nyan ka maju. Kiban cara singoh tamundur teungku. Kiban cara tamundur di akhirat. 3000 thôn, 1000 thôn bung dua mandaki. 1000 tahun mendatar dan 1000 tahun lagi menurun ke bawah. Hana soe bantu, hai soe bi syafaat nyang keu Nabi Muhammad nyang mulia. Karena deungon bagai Allah Muhammad, uroe nyoe teubi wewenang kepada gata untuk membagi-bagikan syafaat kepada umatmu. Beurôh geutanyoe ureueng teurimong syafaat. Beurôh geutanyoe mi, beugeuturi lé Nabi. Hana tapaksa di akhirat, "Hai Muhammad, meutuwah masa hana turi lôn." Biet-biet hana geuturi teungku. Meunyoe lam donya hana taturi syariat Nabi. Meunyoe lam donya hana taturi sunnah Nabi. Daleh tameudawa-dawa masalah sunnah Nabi. Kon tapeubuet laju, kon tamita gurèe, tameugurèe. Tamita ureuëng untuk meudawa. Nyan meunan buet teuh. Abéh watée bak meudawa-dawa tapeubuet hana. Ulama ubé-bé raya mantong di Aceh di meureubagian. Keupeue tajak meudawa-dawa, tajak tanyong bak ureuëng nyan. Nyan peurintah Allah, "Fas'alu ahla dzikri in kuntum la ta'lamun." Bertanyalah kamu kepada ahli zikir. Muphom ahli zikir, ahli ilmu. Muphom ahli ilmu, ulama. Nyang meunan lam ayat nyan. Bertanyalah kamu kepada ahli zikir. Pajan tateumanyong? "In kuntum la ta'lamun." Jika kamu tidak paham, jika kamu tidak mengerti tentang sesuatu masalah, nyang hana muphom, serahkan kepada ahlinya. Bak geutanyoe mandum, teumasok bak geutanyoe ini Pidie nyoe, mantong na ulama. Kaum mak nyang meutuwah, kaum ayah dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Taala, kembali lôn tuan ingatkan geutanyoe mandum siat sapo taudép. Umu singkat, dosa le. Umu singkat, dosa le, ibadat hana, taubat beu. Payah mita pahala-pahala nyang meulipat ganda. Toh pahala nyang meulipat ganda seuumpama tajak beuet nyang meulipat ganda, seudeukah meulipat ganda. Malam-malam lé meureubagian zikir, meuseulaweuet keu Nabi beuleu, salat tahajud. Nyang beukayém salat tahajud dan beukayém salat sebelum kita disalatkan, hadirin yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Taala. Sabab bak babah Nabi geutanyoe menjelang geuwoe bak Allah, "Ummati usikum bis salah." Masalah seumayang. Geupeuingat masalah seumayang. Lam rumoh, dari bos rumoh tangga, kepala rumoh tangga, sampai aneuk, soe mantong nyang na lam rumoh tanyoe, teumasok meulinteh nyang mantong jipajoh bu tanggong jaweueb tanyoe, nyan yue seumayang. Bèk yue-yue bak yue. Cit hôi lôn meulinteh juga. Gata ngon dia lé, meuhadap ulôn lah. Peue na yah? Tanyong bak inong droe geuh ka suboh atau gimana? Oh, ma urusan droe. Bèk keubah urusan droe. Kamoe kawin ngon aneuk lôn, berarti kah aneuk lôn. Ngon peue nyang peuraturan rumoh nyoe? Kon peuraturan rumoh, rumoh nyoe hai ngon hai. Meunan bukan ka ngon meunan ka. Bukan peugah peuraturan rumoh. Peuraturan Allah hai meutuwah hai. Ayah, kok sampai lagi aneuk tegur lôn. Meunyoe hana kamoe kawin ngon lôn, hana tegur. Hana urusan lôn, urusan yah droe keuh. Nyoe ka kamoe kawin ngon lôn, beudua bèk dosa lôn geuteuk lôn gara-gara kamoe. Ah, meunyoe meunan peugah yah lôn ka kheun lé singoh, hana peuduek lé inong. Nyan. Daripada awak seumayang tuboh lagèe lôn, meukarat beutôi lé, hana peuduek lôn tuboh. Nyang meunyoe na meunan meuninggai banjir, kon paneuk iko tu. Ya kan? Tapi ibu mantong, bu pré ji baju. Mungkot mantong bi sibuleuen hana tiga iko. Nyang na ingat ini, dia bedoh sauro, dia peugah kupi bak inong. Na kupi dia. Ni adék hana meutupèh pih cumbang nyang hana seumayang. Rata sidroe ka mutang rata. Nanti ka beureuguih na inong ngon ikheun na kupi deh, na seutama. Gaga payah tayang na. Sabab nyang hana seumayang kon bu. Beurangkat keuluwarga, peue keuluwarga ureueng deungoe, peue keuluwarga ureueng peugah. Saban, tarék. Lagèe taboh dua. Mangat tabri kritik. Itu boh, tapeumasen. Itu ayat jih, keupeue tapeumasen? Keupeue tapeumasen ayat jih, soe bacut? Itu boh manok, jih tapeuding. Itu ayat jih, tapeuding. Ngon ayat tapeuding. Kong dia yang mati. Payah peugah meunan bak aneuk. Nyang aneuk harôh teuga teungku jeuet. Asai bèk gasa-gasa cara peugah. Memang kai lawan agama keu beungèh ya tuan. Sabab ya ayyuhallazina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara hana gampang. Beuna seumayang, mangat na rahmat Allah. Oh, mai kamoe hana masalah sapeue, Teungku Yusri, walaupun na hana na seumayang nyoe. Udép mangat kamoe. Geupeulurong nyan, bèk tuan beuet. Nyan geupeulurong. Meunyo maken maksiet, maken paih udép geupeulurong. Buya nyan, nyan istidraj keu agama. Seumayang meujantan, meujantan, jak peuet sigoe-goe dan sebagainya. Maksiat na, tetapi rezeki meutamah-tamah. Nyan istidraj. Nyan nyang geuyue teuh. Karena bukan Allah Subhanahu wa Taala Al-Quran, "Bismillahirrahmanirrahim. Innal ladzina la yarjuna liqa'ana wa radu bil hayatid dunya watma'annu biha. Walladzina hum an ayatina ghafilun. Ulaika ma'wahumun nar bima kanu yaksibun." Sesungguhnya ureuëng-ureuëng nyang hana ridha, nyang hana reuncana meurumpok ngon kamoe. Hana reuncana, sang-sang hana yakin keu maté. Seolah-olah jih hana yakin bak saboh saat singoh di akhirat akan meurumpok deungon Allah Subhanahu wa Taala. Wa radu bil hayatid dunya, iji ka ridha deungon keuhidupan dunia nyang lagée nyan. Lagée nyan di udeb jih ka ridha, ka beureh udeb meunan. Watma'annu biha, merasa nyaman dengan kehidupan demikian. Ka nyaman, hana masalah sapeue. Adak meujudi-judi, jih paih judi. Malah kadang-kadang neukheun keu ureuëng yakin seumayang, "Abuah, sang droeneuh cukup brat, yakin that ibadat." Nyoe, dan maté. Ya buet pih kalau hantom absen droeneuh, nyoe, dan sakét, nyoe teungoh sehat. Tapi sang udeb hana paih sagai. Tapi, oh iya beuna lé, peue hana kalon droeneuh Allah. Di peunyanyi ureuëng luwa. Apa ka meunan ka peugah? Kalau lôn, ya, na peugah-peugah ya, kalau lôn tukang judi, lôn judi online, kupeungeulot manok, kutrok dua puntong. Mana na kiban udeb lôn, rumoh beu raya peugah, moto meugantoe-gantoe. Mana lah? Nyan bahaya that. Ipike lé jih nyang ka beutôi udeb. Nyan nyang ya teungku. Teungoh peulurong lé Allah. Naudzubillah, nyan syarat nyang meunan gisa lah. Ha? Oh, pasal. Ulaika ma'wahumun nar. Mereka itu nanti menjadi penghuni neraka. Pakon? Bima kanu yaksibun. Sabab na ayat-ayat Allah ipulok lé bunoe. Walladzina hum an ayatina ghafilun. Ya, ureuëng-ureuëng nyang lalô daripada ayat-ayat kamoe, maka bukan Allah, ulaika ma'wahumun nar. Mereka itu menjadi penghuni neraka. Bima kanu yaksibun, dengan sebab ulah yang telah mereka lakukan. Nyoe hati-hati peugah bak aneuk ulôn. Ya, nyang keunyoe nyoe nyang taputeb, nyang tapeugah-peugah dakwah maulid. Bék tudoh lé gob maulid dakwah hana manfaat. Beutatem peubuet lé meubagée. Nyang ureuëng inong, umi, droen ka jak beuet. Aurat han jeuet lé teuhah meubiyôh walau lam peukarangan rumoh. Bék nyang seumampu likot rumoh ngon bajée daster, hareuem desya. Ureuëng agam cok bang lôn jaroe 10 tulée bék beungéh-beungéh teupeugah. Masalah ini peubuet ngon urusan droeneuh. Bék ngon dua puntong, hareuem, dosa. Bék neupeuenteng. Oma buat kau trieng di likot Teungku Yusri. Ieu lé ceurapée. Ieu lé musang. Ikalon lé aneuk miet, mai lôn ka tuha Teungku Yusri, sabe-sabe tuha meukalon-kalon. Hanjeuet, teutap hanjeuet, aurat itu dijaga. Huköm Tuhan pane jeuet nyang wéh-wéh lé geutanyoe, isi lôn bak meutuah. Jaga beugét. Bék meugeutang-geutang ngon jroh nyan, mantong na meunan kadang. Masya Allah. Geutijeuet jak ngon meugeutang meunan geujak lam jroh jak seutôt aneuk gadôh. Nyang berarti rendah that mata martabat. Rendah that mata pengetahuan agama. Dungu that nyang mantong. Geutijeuet jak meugeutang nyan, rueng deuh, rakeue deuh, meu'ah. Nyan na meurumpok mantong lam donya nyoe, dipeugah gob. Gob peugah, nang kalon. Peugah tengok kalon, berarti nyan, nyan teuro, nyan peugah tu, tak berapa tu lah dia. Jajan je meurumpok mang tengok nyan. Geutijeuet sampôh droe keu rumoh keu meugeutang. Na ci ingat keu meunyoe rot deb na meuninggai ureueng. Ha? Peue ék kong that di dalam utang, peue ija nyan na klem nyan na klip, jeuet taklip inoe bak dada. Nyoe kan dia peugah haba bakhe tu, dia peugah mana baik bakhe ureueng. Tingkat na bajée macam bajée, bajée pakai bajée dasar, tak boleh. Nyan teupeuingat sabe teungku, sabab ka, sabab na undang dia peugah, dia peuingat, man desya balek. Payah peugah, dia sab-sab ileumèe. Ya, jadi oh neulagèe lom, meutamah-tamah desya. Hana beureukat udép neuh. Rugoe taseumayang, han geutueng ibadat, ayo lam masjid. Nyang geujeuet buat desya tanyoe meutindih dapé mi. Nyoe kon desya uroe, adoe cit desya malam. Kadang hai rakan desya tasengaja, na cit desya adoe seucara trang-trangan, na hai rakan desya meusom meurahsia. Pokok jih desya, desya manusia. Desya geutanyoe bagoe ie laôt. Jih gohlom surot laén ka teuka, desya geutanyoe bagoe ôn kayèe. Jih gohlom laén, laén ka muda, desya geutanyoe bagoe ôn kayèe. Jih gohlom laén, laén ka muda, bukon tasayang pucôh pisang klat. Meukilat-kilat diteulék uroe, bukon tasayang gigoe meukilat. Óh troh lam jeurat ka ulat seudoe, bukon tasayang gigoe meukilat. Óh troh lam jeurat ka ulat seudoe. Hadirin yang berbahagia, tanyoe dari hana geupeuna lé Allah. Óh lheueh geupeuna, kemudian geupeuhana lom. Artinya, yôh gohlom na, kemudian geupeuudép. Lheueh udép, maté, nyang ka hana lom. Óh lheueh maté, kemudian geupeuna lom, ka na lom. Óh lheueh na lom nyan teungku di alam barzakh, nyan hana lé hana. Ha, hana lé hana, sabe-sabe nyan. Meunyoe neutanyong sampai kapan, sampai pajan na sabe-sabe, nyan nyang wallahu a'lam. Yang pertama adalah hana, geupeuna, ka na. Soe nyang peuna? Hanya Allah yang mampu peuna ata hana. Kemudian watèe ka na, Allah jugalah yang mampu peuhana ata ka na. Watèe ka hana teungku, maka nyan pindah teumpat. Keupeue geupeuhana lom? Majeut geusak lam jeurat. Majeut geusak lam kubu. Maka geupeuhana ilèe, artinya geupinah nyawa. Sabab hana tatanom ureueng udép-udép. Tanda ka trok masa, geucabot nyawa. Tinggai badan. Nyawa na maté? Hana. Pakon tuboh hana lé meugerak? Karena alat gerak ka geucabot. Sam geucabot lé, geubah tuboh lé. Dipajoh lé ulat. Jeuet keu tanoh tadi, asai bak tanoh, muwoe bak tanoh, Allah peuteungoh singoh lam padang mahsyar. Eh, lagèe san? Ya pasti. Pasti. Man kiban cara geupeuudép lam deungon Allah Subhanahu wa Taala, sedangkan ka lam babah ulat. Ka ipajoh lé ulat, ureueng ladôm ipajoh lé rimueng, ureueng ladôm ipajoh lé buya, ureueng ladôm tutong. Bagaimana caranya? Nyang ka lheueh tanyong lé Nabi Ibrahim dulu. Ka lheueh tanyong lé Nabi Ibrahim dulu. Watèe kalon bangké bak binéh laôt. Kalon bangké eungkôt raya that. Atau bangké binatang biasa saja, pokoknya bangkai lah. Geusaksikan lé Nabi Ibrahim, itreun cicém ipajoh asoe. Ipajoh lé cicém nyoe, cicém nyoe, cicém nyoe ka lam babah udép cicém sapo, sehingga kayue tuboh daripada bangké bunoe. Óh lheueh nyan teuka ie paseung. Watèe ie paseung diseret di darat. Óh lheueh tampôh-tampôh lé ie, duroh asoe eungkôt nyan. Ladôm imè keudéh lam laôt. Teuka angén, asoe bunoe na ipupo ladôm. Ijak binatang, ijak asèe, ijak binatang-binatang laén, ipajoh lom bangké bunoe. Akhirnya, tinggai tuleueng. Nyang saksikan lé Nabi Ibrahim. Tuleueng tinggai, geukheun lé Nabi Ibrahim, "Ya Allah, nyoe asoe bangké nyoe ka lam babah binatang. Asoe bangké nyoe ka ipo laôt, na nyang ka ipupo lé angén. Nyang tinggai cuma tuleueng, ya Allah. Bagaimana ya Allah, Engkau nanti akan bangkitkan kembali? Bila mana tuboh-tuboh manusia ka ipajoh lé ulat, na nyang ka lam babah rimueng, na nyang ka lam babah buya, na nyang ka ipajoh lé apui, tutong, watèe masa udép lam donya tutong, kemudian meninggal." Geutanyong lé Allah, "Apa kamu tidak yakin, Ibrahim?" "Kon hana yakin, Po Lôn. Lôn tuan yakin that keu Droeneuh, ya Allah. Lôn meuiman keu Droeneuh, ya Allah. Pakon jih tatanyong nyan Ibrahim, supaya saya tambah yakin. Mangat keu keuyakinan lôn, ya Allah. Geupeuleumah teuk tanda-tanda keubesaran Allah. Maka jih keu nabi-nabi mandum na geupeuleumah tanda-tanda kuasa Allah. Nyan Nabi geutanyoe, Nabi Muhammad sampai geuba trok u langét. Walaupun ipeugah lé awaknyoe, sehingga jeuet keu alasan awaknyoe, Tuhan berarti langét tinggai. Pakon tinggai Tuhan langét? Sabab Nabi Muhammad geumé u langét, ya cok seumayang. Meunyoe kon Tuhan langét, ubok keudeh geumé. Tapi na alasan awaknyoe meunan, aneuk miet nyoe. Jadi sehingga tidak peugah tanyoe teutap nyang patéh, kon nyan, teutap nyoe keudeh u langét. Meunyoe kon Tuhan di langét, ubok u langét gacok seumayang. Boleh gacok tu boleh, peugah. Nyang keujeuet peureulée that droeneuh butong gurée, butong gurée di gampông nyoe pat mantong nyang beuet, peue meuseujid, peue meunasah, teuseurah. Pokok jih butong gurée bèk meucawok akidah. Han meutueng ibadah ngon Allah. Siat teuk sagai udeb na treb lé mi ulée uroe ka meulé biasa. Karab meugreb mi geutanyoe. Ka yatim 50 na lé. Bunoe beutôi lôn, tanyoe ka tuwoe uroe, ka tuwoe uroe, seumayang suboh dua rakaat, ka seumayang lhèe, meugreb lhèe, peuet na teuka. Jan-jan teuh isya teuh luhô dua boh rakaat seumayang. Hampai dia kan? Ha? Sikin bak jaroe, tamita sikin. Kamoe agam cok ureueng inong, mé keudè, engkée woe, woe droe mantong, woe inong, woe droe, woe inong. Pada dalam. Ha? Beungoh seumayang. Poh 7. Nyan poh 8. Seumayang suboh poh 8. Saja ada seumayang suboh poh 8. Lé meucawok malée. Tanyoe ka tuha. Maka bèk pike pulai nanti nyang berbahagia. Ka. Imè geumè Nabi Muhammad dari u langét, dipeugah Tuhan dari langét. Meunyoe hana geupeulurôh lé gurèe meucawok ureueng nyoe. Beuka meunyoe kon Tuhan langét, peubuet langét, teuma geutanyoe seumayang, geutanyoe teurimong seumayang ngon Nabi Muhammad. Memang Nabi Muhammad geuteurimong peurintah seumayang watèe geupeuék u langét, geupeuék u langét nyan geupeuék meurumpok Tuhan u langét. Nabi Muhammad geucok bak malaikat, geuyue mè u langét jak meurumpok ngon Allah. Berarti Tuhan nyang langét, kon. Keupeue jih geumè keudeh? Geujaweueb lé Allah, ka lheueh geujaweueb lam Quran. Mai berarti, "Linuriyahu min ayatina." Peubuet geumè keudeh Nabi Muhammad, agar dapat kami perlihatkan tanda-tanda kebesaran kami. Peubuet ra? Trok lam syeuruga geuyue mè Nabi Muhammad. Trok bak neuraka geuyue kalon. Kalon tanda-tanda kebesaran Allah. Macam kalon. Aras ukalon. Meutamah yakin Nabi Muhammad. Maka geupeuleumah bak Nabi Musa. Yakin Nabi Musa, mah yakin Nabi Musa. Geulakèe kalon Tuhan Nabi Musa. Ya Allah, lôn rindu that keu Droeneuh. Neupeuleumah, ya Allah, droe sigoe keu lôn. Toh lôn kalon sigoe, hai ureueng ka galak that keu lôn kalon. Geupeugah lé Allah, "Musa, kamu tidak mampu melihat saya." Hai takalon Musa meutuah, neupeuleumah, ya Allah, siat mantong, aku lé rindu lôn. Hai Musa, meunyoe hana takalon, peue han tapatéh? Lôn patéh, ya Allah, teutapi mangat kong patéh. Mangat simban, mangat nyaman, mangat tamah seunang lôn, ya Allah. Lôn kalon droeneuh. Teupaksa. Geupeugah lé Allah, "Hai takalon lôn hana mampu gata." Neubi Allah sigoe mantong. Jadi geuyue ngieng lé Allah Taala bak Bukét Sinai. Lihatlah ke bukit itu. Bukét lagèe peuleumah. Meutumpôk teuduek Nabi Musa, pansan. Pansan Nabi Musa. Sampai geukheun lé Nabi Musa, "Kaseb, ya Allah, kaseb, bèk peuleumah lé." Ancô bukét. Bèk tapeugah Allah Taala lé, hadirin berbahagia. Mata uroe mata geutôp lé Allah, bèk deuh Nabi Muhammad. Mata uroe. Keunan neudeungoe geupeupayong ngon awan. Watèe Nabi geujak, jak mè barang nanggroe Syam ngon Maisarah. Watèe Nabi geujak lam uroe, geupeupayong, geupeutôp mata uroe ngon awan. Kon bèk binasa Nabi. Bèk meupaloe mata uroe. droe. Kon bék binasa Nabi. Saé binasa Nabi ngon benda-benda nyang makhluk nyan. Mamandum pincé jeuet bak nur Nabi. Nyang jeuet teumeuteuka tuha hebat Nabi Musa, oh Nabi Ayub, ngon, oh Nabi Yusuf, ngon Nabi Muhammad. Bék tabandeng-bandeng teungku, hana gét. Rot tapike nyoe-nyoe jih, tapi meunyoe ka pipit geutanyoe, soe lagak Nabi Yusuf ngon Nabi Muhammad? Ka pasti that-that lagak Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mata mantong sinar, bola matanya tajam sekali. Kafé-kafé meunyoe pandang ateueh Nabi, meunyoe pandang jahat, siat talô pandangan. Ya? Kelebihan Nabi hayeue that-that ngon dua. Hayeue that-that kelebihan Nabi Muhammad. Makanya dia peugah lé gob, oh, Nabi Muhammad nyan manusia biasa. Na nyang biasa, na nyang kon biasa. Dua boh sisi péng nyan. Basyarun la kal basyar. Dua boh péng nyan. Man desya até. Nyang biasa toh makan minum lagée tanyoe. Nabi na deuk, na grah. Nabi na ruoh, dia keureuja. Nabi na geumanoe cit lagée geutanyoe. Nabi butuh istirahat. Nabi na sakét cit teungku. Nabi na leumô, na sakét cit. Na seudeh cit iduek Nabi. Itu basyarun. Basyar, ya. Jadi, tapi meunyoe tateliti per persoalan juga beda juga. Beda cit. Peue meunurot contoh? Nabi na pajoh makanan. Ayo pih na pajoh. Nabi na seumajoh, watée gohlom gét deuk, geupiôh yue gohlom troe. Ha, nyan dia yue keudroe di batée. Ha? Geutanyoe lheueh bu, geupeutaba mi, beres cit. Pajoh mi jeuet. Oh mai, tapi bu ka lheueh, jih bu, nyoe mi, pajoh mi. Malée pajoh mi, keuneuk pajoh martabak lom. Memang martabak lom hana keunong. Keupeue keunong, na pajoh, keupeue keunong. Ladôm hana keunong bajée. Lagée ureuëng kheun hana keunong sie kaméng. Ék darah, ladôm hana tensi nyang tinggi, ék darah hana keunong sie kaméng. Nyan ék darah, meunyoe bayeue. Dia keunong péng waktu sapo untuk sie kaméng. Nyan ék darah dah. Si minyak pré, kita pré dah. Keulengan lalu, pajoh jeuet ubat. Sie-sie kaméng jeuet ubat. Talo ubat bak apotek. Nyan ureuëng tuha teuh jameun keu meunan hana pajoh ubat, pajoh jeuet ubat. Saboh pingan ubat. Jih ka meunan ureuëng teuh jameun, bukan, dia dah menjadi yang lebih tua jih, dan tua jih lebih. Ha. Geujaweueb lé Allah, "Ibrahim, na lôn ya Allah." Ah, meunyoe meunan ka jeuet. Nyang geupeuleumah tanda-tanda tu. Tamita cincin peue Allah? Enggak, ya Allah. Ka geumita cincin, ka meurumpok cincin. Cincin nyang burung nyang berbeda. Na rampineung, na aleuk, na kleueng, macam-macam lah. Nama kan? Pokoknya peuet boh. Kana cincin lam jaroe lôn, ya Allah, seumeulih, potong lehernya. Ka koh takue. Ka lôn koh takue, ya Allah, pising. Ka geupising. Takoh-koh asoe. Maka asoe geukoh-koh mi lagée droen pising manok barô. Untuk siem manok, untuk kauri mulod uroe nyoe. Ka lheueh geukoh-koh sie, ka lheueh geukoh-koh, ya Allah, campur. Tajampu sie rampineung ngon sie deuk, ngon tiwah, ngon peurijuk, entah apalah. Pokok jih peuet macam. Jampu lawak. Ka lheueh, ya Allah, ha, ka lheueh, ha. Peuduek ateueh peuet boh bukét saboh tumpôk teupat. Ya, peudueklah saboh tumpôk teupat. Setiap tumpôk bak jampu. Setiap saboh tumpôk peuet macam cicém. Geupeuduek idéh. Ka hana lé duek ka jeuet keu sie. Tapeuduek ulée-ulée nyan. Ka lheueh Allah panggil mereka. Maka watée nyan geuhôi lé Nabi Ibrahim, "Wahai burung-burung, kemarilah." Dipo tuboh asoe cicém? Nyan cerita Allah lam Quran. Bék peugah dalam dongeng ulama. Ipo asoe cicém maséng-maséng. Asoe rampineung ipo, asoe leuek dipo, asoe kleueng dipo, asoe siwah dipo. Nyang aneh beda deh meunurot geutanyoe, tapi hana mustahil bak Allah. Allah po kuasa segala-galanya. Asoe meutuwah nyoe nyang meusapat imita asoe droe maséng-maséng. Nyang leuek imita beu asoe leuek. Nyang rampineung beu asoe rampineung. Sehingga meusapat ka jeuet keu saboh tuboh leuek, Saboh tuboh bak pineung, meusikrek han jampu. Kuasa that Allah. Selanjutnya ulée terbang, sap, badan meunoe kai po-po. Kai po ulée, ulée diak seutôt toh badan droe. Ulée lé, ia mita badan lé. Anehnya, watée ka meusapat ulée lé ngon badan lam pineung, disurot mandua. Badan disurot, ulée disurot. Masing-masing badan mencari kepalanya sendiri-sendiri. Itulah kuasa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nyang meunan mi. Nyoe lagée-lagée nyoe mantong geupeuleumah kaseb bagi ureuëng makai. Ha? Bagi ureuëng nyang makai kaseb. Kaum mak nyang meutuwah, kaum ayah nyang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Peue hana geuteupeue nyan mandum-mandum lé Nabi geutanyoe? Cerita-cerita nabi-nabi awai geuteupeue mandum lé Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Beliau begitu takut kepada Allah meskipun ka pasti syurga. Hana dosa, ka pasti asoe syurga, teuma kot that keu Allah Subhanahu wa Ta'ala di meureubahagia. Padahai gobnyan dari jadinya pun sangat luar biasa. Dari lahé mantong sangat luar biasa. Meunyoe neupeugah bunoe peue beda Nabi ngon gob, le that beda. Ya. Nabi geujak meureuôh, tanyoe meureuôh, ie reuôh Nabi mangat bèe, ie galak ngon, ngon toe. Karena Nabi ka meureuôh, toe ngon. Karena reuôh mangat bèe. Reuôh tanyoe gadôh ngon. Gadôh ngon. Nyai rumoh, tanyoe meureuôh. Ha, awak inong kali manoe-manoe, tapeugah sabe awak inong beugleh-gleh menghadapi linto barô teuh. Linto bèe weue. Tapeugah di awak inong, awak inong lôn cuek that keu lôn, hamé kalon sagai lôn, hana tajaga lôn. Peugleh ureueng inong dua kuto. Nyang meunan. Ie reuôh tanyoe teungku, han nyaman iniring ureueng inong teuh. Meureuôh, reuôh peulom reuôh hana golom-golom tamanoe. Ie reuôh Nabi teungku nyaman ureueng laén. Nyang beda. Man Nabi geujak lam kawan ramé. Watèe neuduek lam kawan lé, manyang paho di Maulana, ya wiladatan meunikan, ka lheueh meukhatan watèe yona. Watèe neuduek lam kawan lé, manyang paho di Maulana. Kiban maksud jih? Meunoe. Nabi meunyo geujak meukleh-meukleh, nyan deuh seudang. Nyang geujak meukleh, geujak sidroe, nyan deuh peurawakan Nabi seudang, raya that gob. Hana ubit that, deuh seudang nyang geujak meukleh. Meunyo geuduek lam kawan ramé, walau ureueng nyan raya-raya that, teutab bahô Nabi ya tiep. Nyan keuh geuduek lam kawan lé, manyang bahô di Maulana. Nyang meusé geuduek lam kawan ramé. Peureulèe tokoh-tokoh na raya-raya that badan raya manyang ureueng. Na Nabi lam kawan, teutab bahô Nabi nyang deuh. Nyan makna, 'oh geuduek lam kawan lé manyang bahô di Maulana. Ha, kan? Meunyo geujak meukleh, meuri seudang Nabi. Tapi teutab nyang geujak ngon gob, han deuh panyang gob, deuh Nabi. Nyang meunan hayeue that Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nyang beda. Ha. Ie babah Nabi, jeuet keu ubat. Nyang beda ka pasti. Ie babah Nabi jeuet keu ubat. Na pernah saboh seuleusai peperangan, saboh prang, meunyo lôn tuan hana salah, setelah prang Khaibar. Ureueng ka abéh weuek, ka abéh grah, hana ie jih. Na mon saboh, ie meusén. Hana jih. Ya Rasulullah, awak nyoe ka abéh grah mandum nyoe. Nyoe, nyoe, nyoe. Na mon nyoe pat saboh, ya Rasulullah. Tapi ie masen hana jeuet tajép. Geujak Nabi, geurudah ie bah dalam. Trok ngon singoh tabeue. Trok ngon leusa meuteulagak ie, ie mon nyan. Ya rudah ie bah dia. Ha? Peulom ie bah rumoh, na teupeu. Alanya, watèe Abu Bakar As-Siddiq icoh lé uleue lam guha. Karena di uleue nyan watèe jak meurumpok ngon kalon Nabi beutrang, padub ngon Abu Bakar, palak uleue. Ha? Meuthon-thon ka ipreh, ka ipreh Nabi lam guha nyan, uleue nyan. Hai, trok bak uleue, trok bak binatang rindu keu Nabi. Jadi, watèe Nabi geutanyoe geuteubiet dari nanggroe Mekah menuju Madinah, geuhijrah. Sebelumnya kan beliau istirahat di Gua Sur, ya, di Gua Sur. Watèe geutamong dalam Gua Sur, ka geukheun lé Abu Bakar, "Ya Rasulullah, bah lôn tamong ilèe u dalam, bèk neutamong lé droeneuh, karena gua nyoe kon hana pernah jamah-jamah lé gob seulama nyoe, hana ureueng tamong, ya Rasulullah. Ha, neubi lôn tamong dilèe, lôn peuleh, kadang na binatang-binatang berbisa." Geutamong lah Nabi. Lheueh geupeugleh, geutamong lah Abu Bakar, geupeugleh. Lheueh geupeugleh, geupeugah bak Rasulullah, "Nyoe ka jeuet tamong." Geutamong Nabi, nyoe bèk uteueng, ha? Bèk peunggal cerita. Geutamong Nabi Muhammad, karena ka gleh. Geuduek Abu Bakar, geuduek Nabi lam leumong Abu Bakar. Watèe Nabi geuteurat bak lam leumong Abu Bakar, geujak uleue teuma. Watèe jak uleue meulinteung Teungku meutuah ngon Abu Bakar, padahai uleue nyang kalon Nabi. Palak uleue nyang Teungku keunan meulinteung dicok Abu Bakar bak gaki cok. Geupeutheun Abu Bakar, geupeutheun, geupeutheun sakét that. Hai, geupeutheun ubak jibèe su, karena meunyoe jibèe su meuganggu éh Nabi. Nabi istirahat dalam depan hék that. Tiba-tiba dia berbagi geukab igoe karena memang pedih that nyan. Bisa dak uleue berbisa. Rhot ie mata. Titek dah ie mata, ateueh keuneng Nabi. Rhot ateueh keuneng. Dilé ie mata. Ateueh muka Nabi. Geubleue laju. Sahabat Nabi. Até Nabi hantom teungeut, nyang na teupet cit dua mata, meubayangkan dalam uroe hireuen laloe soe nyang kalon rupa. Wa qalbuhu lam yanam, wal ainu qad na'asat, wa la yura dhilluhu fi syamsi dzu fatani. Jadi, karena na teupet cit dua mata teupet, mata maka geujaga mudah. Untuk geubleue mudah. Nyan keu beda ceurita kan? Nabi teupet mata, dua mata teupet, tapi jaga awaknyan. Até jaga. Tanyoe teuhah mata, ureueng teungeut. Nyang beda ngon, ha? Ban geubleue geukalon Abu Bakar ka geumoe ie mata ka rhot. Pakon Abu Bakar, "Ya Rasulullah, lôn ka icok lé uleue." "Pat?" "Icok bak gaki, ya Rasulullah." "Maho ka uleue?" "Ka iplueng, ya Rasulullah." "Pakon hana peugoe lôn?" "Hana teuga, ya Rasulullah, droeneuh istirahat lam leumong lôn. Sang-sang lôn beudôh lôn tinggai droeneuh, daripada binasa droeneuh göt binasa lôn." Nyan. Cinta keu Nabi, talo cinta keu droe. Ya? "Daripada binasa droeneuh göt binasa lôn, ya Rasulullah." Sakét that, ya Rasulullah, maka lôn peutheun, bèk geujép su sampoe rhot ie mata. Tuan lakèe meu'ah ka rhot ie mata ateueh droeneuh, ya Rasulullah. Hana peue-peue Abu Bakar. Pat ma geupeuleumah droe bak gaki, geurudah keu babah Nabi. Nabi nyang tayong jikot malam nyoe, hai umi meutuah. Nyang droeneuh khauri cék thon, nyang droeneuh sayang that Nabi meutuah nyan. Sabe neuseubut Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, salawat sabe. Nyoe Nabi nyoe nyang teuma peugah. Bèk peugah lagèe hana manfaat mulai. Ya, peue khauri neuseubut bid'ah mantong. Tiep-tiep thon na ureueng peugah tayang dikre. Dia buleuen puasa lé ureueng peugah masalah tarawih. Pokoknya tiep-tiep thon na tayang. Nyang seungab bèk. Macam dawa tapi keudua-dua, tak, tapi ulama. Hentikan, saudara. Meunyoe droeneuh hana khauri hana peue-peue. Bèk neukhauri, bèk neuhujat ureueng khauri. Bèk neukheun sapeue ureueng khauri, karena le that barisan-barisan ulama nyang peubuet tanyoe. Meupalau neutri. Hai neubi hujah droeneuh. Jadi, meunyoe memang droeneuh hana peue, hana peue, kamoe pih hana beungèh keu droeneuh. Kamoe hana meukeue sapeue keu droeneuh. Bèk neukheun keu kamoe nyang khauri keu pamulia syara meutuah. Tanyoe sabe-sabe saboh akidah. Meuhadap kiblat sama-sama. Tameunabi Nabi Muhammad, dak jeuet tanyoe beugöt sabe keudroe-droe teuh. "Wa'tasimu bihablillah jami'a wa la tafarraqu." Tanyoe ureueng Islam bèk cre-bre beuna lam jamaah. Beubersatu beumeusaboh tanyoe mangat kon. Bèk sampai tanyoe nyoe jituek-jituek lé kafé. Pakon syara tanyoe Palestina beuheueh ureueng kafé, poh timbak maté aneuk mandum. Karena itu pun ureueng Islam nyoe pecah. Hana bersatu, hana lam jamaah. Padahai lam jamaah geubri rahmat Allah, al-jama'atu rahmatun. Ha? Macam jamaah saboh tanyoe dirahmati Allah. Wal firqatu adzabun. Cre-bre geuadeueb lé Allah, geupeutrön adeueb bala lé Allah. Hana gét tanyoe meunyoe cre-bre teungku. Meuklem-klem droe teucok, teuklem teucok gob. Maka na cit mantong syedara geutanyoe nyang aba-aba sot sabe, aba-aba mujong-jong sabe, meupancing-pancing emosi gob, ini tidak baik. Hentikanlah, hadirin yang berbahagia. Nyoe meunoe Nabi meutuah nyoe. Eh? Geupruh ié babah Nabi teungku bak beukas gicok lé uleue. Bak beukas gigitan ular Abu Bakar. Gadôh kontan bisa, gadôh kontan. Gadôh bisa, kemudian gadôh beukas. Nyang meunan ié babah Nabi nyang mulia nyan beda. Beda lom ngon dua. Aneuk jaroe Nabi. Oh ka santeng that, nyan teubiet ié lam aneuk jaroe. Iteubiet ié lam aneuk jaroe nyan. Dan ié aneuk jaroe nyan jitijek lé ureueng. Nyang keulebihan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, maka mandum nyang berminat tameudoa tameulakée sabe bak Allah singoh di akhirat beugeupeuleumah Nabi bak geutanyoe. Ha? Beumeuteumé duek saja Nabi di dalam syurga Allah Subhanahu wa Taala. Malée-malée dalam ceukeuk nyan tu, malée deungon Allah. Malée deungon Allah, meucap pèk nyang ka lakée syurga. Meurura awai wali Allah, nabi-nabi han jeuet lakée syurga. Meuteumé aneuk miet, kira aneuk miet, aneuk miet kuat lakée, lakée lôn na peue. Allah syurga Nabi keu lôn, beutôi malaikat kafir. Nyang taseumayang baru lhèe uroe, tapi syurga babah jeuet cit. Sabab geuh lé Nabi, meunyo meulakée bak Allah, bèk kilèe-kilèe, lakée syurga. Memang Allah teumpat meulakée. Dak malèe-malèe beu dak beutôi. Hana mungken dak lakée neuraka, ya pasti syurga dak lakée lah. Ya, meunan. Dak beutôi dak malèe teuh. Dak peugah bak Allah, "Ya Allah, han ék lôn theun neuraka, ya Allah. Seubeunarnya lakée syurga malèe lôn, tapi neuraka han ék lôn theun, ya Allah. Neusayang keu lôn, neubi rahmat keu lôn, rahmat meunan lakée. Dah hana lakée syurga jeuet." Mamèh talakée rahmat nyan peue syurga? Ya, karena syurga nyan rahmat Allah. Pakon lôn ka malèe, geukheun lé Nabi meunoe mi, "Wala ana adkhulul jannah bi amali illa bi rahmatillahi ta'ala." Ilôn han tamong dalam syurga Allah ngon amai droe lôn. Geukheun lé Nabi, pakon malèe deh. Lôn han tamong dalam syurga Allah ngon rahmat, ngon amai droe lôn. Ngon peue jitamong? Illa bi rahmatillahi ta'ala, kecuali dengan rahmat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Man tingkat Nabi tamong dalam syurga ngon rahmat Allah, mampu lam budaya, maka jilok buat sebenarnya malèe talakée syurga bak Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tapi tidak ada cara lain, mesti talakée syurga. Kami. Yang terakhir, lôn sampaikan sebagai penutup aba yang malam nyoe. Aw waladin salihin yad'u lah. Atawa aneuk nyang saleh nyang selalu dimeudoakan kepada ureueng chik nyoe nyang na tinggai nyang maté. Ha? Nyang maté wa Allah, yang pertama adalah sedekah jariah, yang kedua ilmu yang bermanfaat, yang ketiga doa aneuk saleh. Nyang na aneuk droen ka neujok u dayah, nyang ka neujok bak pengajian. Kaya beuet uroe malam. Abéh harta-harta droen hantom lakée bayeue. Ka bayeue péng lôn, ka bayeue padé lôn, ka bayeue beulanja lôn, jasa abéh kaya beuet. Meusidroe ureueng chik hana lakée bayeue teuh. Tapi meunan cit aneuk-aneuk tanyoe, hendaklah dia berbuat baik kepada kedua orang tua. Ureueng chik hana lakée bayeue, tetapi peumangat até ureueng chik. Bahwa memberikan pendidikan keu aneuk miet nyan kewajiban. Aneuk terhadap ureueng chik hana balah ata nyan. Karena bukan hana wajéb bayeue peue nyang ka geubiayai geutanyoe lé ureueng chik. Karena hana geupeuwajéb bayeue lé Allah. Pakon hana geupeuwajéb bayeue? Sabab han ék tabayeue. Ah, meunan maka jih hana geupeuwajéb. Lôn jaweueb sigoe teuk. Pakon teuma aneuk hana wajéb bayeue? Ateueh biaya nyang ka geupeubuet lé ureueng chik keu aneuk, karena hana wajéb bayeue. Sabab ka utang nyan. Kewajiban. Ka. Ah, man ék balah jasa, han ék tabalah, karenanya hana geupeuwajéb balah jasa. Pakon? Karena apapun ceritanya han ék tabalah jasa ureueng chik. Nyang na peue cit? Mengabdi, berbuat baik. Wa bil walidaini ihsana. Nyan nyang geutuntut lé agama. Nyang geutuntut lé agama bèk jeuet keu aneuk durhaka. Nyang geutuntut lé agama bèk deuh-deuh ureueng chik. Kon bayeue jih, hai bayeue. Pane ék tabayeue geutanyoe taduek lam kandungan ureueng chik sikureueng buleuen. Kiban jalan takeuneuk bayeue? Kiban tabalah jasa? Ha? Lhèe boh proses paleng rayeuk bak mak geutanyoe. Nyang peurtama, meungandong 9 buleuen. Soe keuneuk bayeue? Maka jih han geuyue bayeue lé Allah, sabab hai. Nyang keudua, melahirkan. Nyang dua boh. Nyang keudua boh ini, nyang meungandong 9 buleuen, tidak mudah juga. Melahirkan, nyan taruhan nyawöng. Nyawöng taruhan. Nyang keulhèe, geubi susu seulama 2 thôn. Droe geupeudeh até-até. Pi jok rot bak geutimang aneuk, geubi susu keu aneuk deumi aneuk boh até. Óh lheueh nyan geuurôh meuthôn-thôn seulama belum bisa mandiri. Jih gohlom rayeuk, gohlom jih manoe keudroe, gohlom jih rhah èk keudroe, gohlom jih jak u toilet, gohlom jih meusuci droe, mantong urusan mak. Apakah ini kita bayar? Enggak mampu bayar. Maka jih geupeugah lé Allah, "Wala taqul lahuma uffin." Bèk takheun eu cis ju keu mak teuh, keu yah teuh. "Wala tanharhuma." Jangan kamu hardik keduanya. Bèk kadeuet, bèk kacaci. Watèe ka hayeue kah, bèk kapeugah mak ka na pat. Bèk kakheun mak bangai, kah ka carông geupeusikula lé mak bangai nyan. Kapeugah kuto that mak, meunyoe kuto kapeugleh. Kareuna ka lheueh geupeugleh tanyoe jameun watèe kuto. Manyak teuh meu'èk idong teuh, meu'èk geulinyueng teuh hana tapeugleh, geupeugleh lé mak teuh. Uroe nyoe mak tanyoe ka tuha, kadang meudeungoe that lé, ukée kuto itam, cok gunténg koh ukée. Leubeh-leubeh ayah teuh uroe Jumat keuneuk jak seumayang. Woe tanyoe aneuk nyang mantong udeb. Woe bak ayah uroe Jumat, beuawai woe. Keupeue? Peumanoe ayah. Oh, jeuet peumanoe keudroe. Preh, ayah, duek ayah. Koh ukée. Koh ukée jaroe. Koh ukée aki. Peugleh. Mè keudè. Koh ôk. Peuduek ikoh honda. Nyan na moto, peuduek lam moto. Jak ayah, lôn mè bak Jumat. Nyan nyang na. Seubatas ék tapeubuet. Nyang hana mungken tapeubuet, han geupeuwajéb lé Allah bèk binasa teuh. Sabab nyang peuwajéb desya dan geumbah. Hai tapeubuet, hai tabalah. Jadi nyang paleng rayeuk bak mak tanyoe adalah nyang pertama mengandung, nyang kedua melahirkan, nyang ketiga menyusui. Nyang keujeuet geutanyong lé sahabat, "Ya Rasulullah, man ahaqqun nas bi husni sahabati?" Ngon soe nyang harôh lôn meungon beugöt that-that? Neujaweueb lé Rasulullah, maka geujaweueb lé Nabi, "Ummuka." Tsumma man, keumudian ngon soe lom, "Ummuka." Karuwa ngon mak. Tsumma man, keumudian ngon soe lom, "Ummuka." Keu lhèe, ngon ibu. Ibumu, ibumu, ibumu. Qala, "Tsumma man ya Rasulullah?" "Tsumma abuka." Kemudian dengan ayahmu. Satu banding tiga. Ayah sebagai penanggung jawab keluarga yang sangat luar biasa, uroe malam geumita beulanja. Leubeh mak beuh dibanding yah. Kon dalam arti yah hana seutia. Kon dalam arti yah hana jasa, kon. Óh geubanding ngon mak, brat mak, bak melahirkan. Bak mengandung, bak melahirkan, bak bi susu. Nyang keujeuet, ummuka, ummuka, ummuka. Nyang meunan. Jadi, ureueng syiek bak meutuah ayah berbahagia, nyoe keunyoe pesan-pesan daripada Rasulullah. Lam agama meutuah nyoe, mari tanyoe saling mengisi, saling menasihati, saling peuingat, teumasok peuingat aneuk, peuingat keluarga, tetangga, jiran, kawan-kawan di jalan yang benar, selama mantong geubri keuseumpatan udeb lé Allah Subhanahu wa Taala, sehingga saboh kalimat tapeuteubiet na manfaat singoh di akhirat, menghasilkan keuntungan yang besar di akhirat, yakni geupeuleumah pahala oleh Allah Subhanahu wa Taala. Semoga saja peue nyang ka neupeugah lé droe nyoe, mulai khanduri geupang ulèe bunoe, neubi bu keu aneuk yatim, neubi bu keu jamé, beugeuteueng lé Allah Subhanahu wa Taala sebagai amal saleh droe nyoe. Demikian pula malam nyoe taduek-duek siat tameuceukeut masalah Rasulullah. Mudah-mudahan rahmat Allah melimpah kepada geutanyoe bersama. Nyan keuh nyan óh na keumampuan ulôn tuan menyampaikan ileumèe bak malam nyoe kepada geutanyoe bersama. Kadang na salah na silap, kepada Allah lôn lakèe amphon, kepada gurèe, kepada pendengar semuanya, saya tentu saja minta diperbanyak maaf. Marilah geutanyoe saling memaafkan, semoga Allah mengampuni kita sekalian. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi'u mazidah. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhikal karim wa 'azimi sultanik. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala sayyidina maulana Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa barik wa sallim. Allahumma anzil rahmah wan ni'mah was salamah wal afiyah wal barakah wal maghfirah alaina ya Allah wa ala ahli baitina wa alal muslimina wal muslimat.